Governu Timor-Leste gasta osan kuaze 280 milhões dólar ba konstrusaun Portu Tibar. Orsamentu ne'e mai husi konstrusaun governu, kontribuisaun governu 130 no setór privadu 150. Kestaun ne'e fó sai husi jestór projetu Portu Tibar, Rui Soares, ba jornalista kuarta ne'e iha Ministériu Finansas, hafoin remata enkontru ho delegasaun ekonomia ASEAN. Volta de 280 milhões, maibé kontribuisaun husi parte governu 130, husi parte setór privadu, valór sira 150. Entaun, ida-ne'e PPP, parseria públiku-privada, kontribuisaun finanseiru, mas parte governu. Nia mós afirma liután katak perguntas husi delegasaun sira mak tanbasá portu ne'e harii, ho modalidade saida, nia progresu oinsá, obra ne'e sei remata iha tinan ida-ne'e, no kooperasaun sei la'o durante tinan 27 nia laran. Liuhusi aprezentasaun ne'ebé halo, delegasaun sira bá haree ho matan prosesu konstrusaun Portu Tibar, ekipamentu saida mak tau iha Portu Tibar. Madalena Horta, STL News.